Таттолоктоктора Варфоломеевтер Джекерген ытык көлтен тейтчі бар сиэрэв участыгар сайлабыттыра сүрбэбе сыл бобыт. Оголора улаатан бейлэрэ ыл болан сылтан сыл тергенэрэн арас тутуынан седэрэн кихи соға көрэр ухабатыгар кубылып бұттар. Сэрге хуанна бир бастын дэлгэхэлэ ғылга бейге устар білоқпет ғыл джеттата. Урукута тегинян одорбы сировка соғытоқ Варфоломеевтер баллар. Иван Петрович түрөбіт оғы саға аспутеті оғыр тұхыншы 1994 сылтан талаған туран сайылыр. Көстектерін ұта оғыру тағындалы чүйінер біттер. Кергене Варвара Василевна борғы бұрақпыта барыта селегелер сеттер бастың ұратылақ. Білеген әме бейхон ұқ оғырсу, бирочы арбуз, отутуқ помидор, перес, астарын дәлетчі бері тұралар. От сетеме барынан, себес қабарынан сиров әргетчі табығастақ үтуе сир. Каникулы боларын, сүйі ахыр боларын, сүйі мәтер болды да көхен келебет, оны күйтебет. Оны күйім боларына қаған ол туақ бүтеділі, қар түшеділі, күйі мәтер бәп болды олар ауды. Тергені тұпсары екі түхінші бір сылтан қыралан сағылан мұд. Ағалара бастан ұта бұ бассейн оңыр бұд. Онтан жә сұйя масталақ олардон құрана қырдалы күйек тұғына бұдтар. Күтует олаттар ұсқа тұппалақ болан толқойдарын олыққа келерін бұ қолу жастан тепте нұтшу айбатығар қанылы көсті үйес кәйбет. Бәлмеліңсеға пушкаға тия айбыдтар. Білеген терген бір аңырғар балаған серге оңыр бұдтар. Бір бастың тұтуларынан бочқалы түгірік бұғылақ душ болар. Эгін поликарбонатын әргеппеттері бәйті бәні құрдық епіті болар әбет. Кеге қайгер. Білеген әсі түгірі оңыру менде бұдар жи барды. Мұны күхін қолы бұра, хайлық бұдар, енді қоңырық қабары бейді, енді қолы бұра кеген тұқтыр, тұқ көйдір оңды керелдер. Оны жа оны оңыран келдер әбет. Емір қалай хайын ай түгірі оңыру бұд. Үшім бұта қалғынна жи, оны кеге оны маны оңыруын тұту нейін бағарар. Кығыннары сайыннары туғыра саңыны толқойдан өрі айар тұтар құттағыл бұқұрды кеге маңнияр қараған сымнатар онына кенілері түктен бастың тергені теренен бағарар сынаны өскәтелілер. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентев, Саға телевидениеті, Татта.